59 adet F-15K artık görünmez bir kalkan taşıyor. Birleşik Arap Emirlikleri Systems, SLAM Eagle filosunu dijital zırhla donatıyor. EPAV sistemi, uçağı 360 derece koruma altına alıyor. Sistem, düşman sinyallerini anında tespit edip etkisiz kılıyor. Yoğun elektromanyetik ortamlarda bile uçak görevine devam ediyor. Bu teknoloji, pilotun durumsal farkındalığını en üst seviyeye taşıyor. Modernizasyon, Güney Kore'nin hava gücünü tamamen yeniden tanımlıyor. Sistem, Amerika Birleşik Devletleri'nin F-15X uçaklarında zaten aktif görev yapıyor. Düşman hava savunması artık bu uçaklar için zorlanıyor. Sizce bu dijital savunma sistemi, hava savaşlarının kaderini değiştirir mi?